Gaymei lau thuan. Sei hei Agra thang Taj Mahal zauc ta dat khang aramei pui pang ready khou bam dat tuang the. Mi hei Hazrat Nizamuddin Railway Station, New Delhi khou. Guang nganv taw hei lakhwan 4 AM 25 minute khou ta thau pun tina aniu hei advance khou ngakna khwan bam tuang the. Aniu tuang train ni guang the. Kumna tuni ruina ta thau lana sei hei Agra puay zing na tingzin hei ngakna nimei plan the. Ahmedabad phang thena ku kan the hei. Karo, karo. Ta tu. Train rui kai gay the, taw thu Agra tang the, kalianmei e. Kumna, tun ruina Taj Mahal ta khang tat puni. Train rui tiap bam di e. Kai tang lan the ni. Last khou kai the. Tuni wa, tani pang the. Ha. Taw thu Taj Mahal gate tang the. Anyway, kaliak khou dat pan the. Taj Mahal phou 500 meter mei tuang ruina tan tana. Tei ku khang e, mi hei Taj Mahal tuang entrance western gate the. Kum ting ding ta khou. Tan mata khat tang the da, kilometer makhai. Ai, taw hei tan 500 meter tat gut mi tei. Mazai dau thu tat tang ding the. Sei hak the. Hei nai hin thei tan tan ma mei tam pham lung kha ai zauc tu. Hei ya, meic rammei thu guang zay pi nam thu zauc luaina han pat datmei ni nai the. Tiki niw thu gu khang ta bam tuang di, zay hak thena thu kai tuang the. Wan taw thu ticket pass la tang the. Kumlana katuang katuang ID si lana. Hei queue line khou rui dingna gut puni the. Long queue line de aniu kai gay si. Kumna thu kai tuang the tiki. Hei queue line khou ding bam tuang the. Hei kum ding pa ding gung ra mak khe line ding tru ru na ding bam la. Ya. La gay mak kha. Nang ding ni ni ding tu. Hei, media le pui rui lit bam tuang the sei a. Khou hei, khatna tuang sin, detain swmei mak khe, meic guayna khou allow sw the, kum thena taw thu aniu hei gut kani the. Finally, we have entered the gate. Wait the, wait the. Meic raumei twna mei niw hei santi khou the taw tho. Aniu hei kalungmei khou the taw tho launch ta khou tang the. Nai kathu swmei thau dat tina the. Taw thu kalung gut khou twna aniu hei tat bam the. Wait, wait. Ramei pang hei khou ding the. Kumna. Hei, welcome gate the twna khan tho. This is the welcome gate. Taw tu, nang khou bammei ta. Hei ti dui. Taj Mahal. Aniu a gate lungc gut the. Kumlana. Wan tina lai tarei khou ni twna. Khou tang the, kumna maek nam khou nina. Maek nam khou nina. Aniu a photo khana thu puan kalai mak khou la khou twna tat bam tuang e. Taj Mahal twmei tei thang the, kumna phan how the. Twna photo nang the. Museum zauc ta bam tuang the taw hei. Kumna pi guak khou ta drum thena ta bammei ni nai. museum nai suak pakamei hei museum the. India khou monuments naimei guay tei collection swna lou tuang the mi bam khou hei. Kumlana short description along with the picture lou the. Kumlana tabui state khou cho, thow ram khou cho, tabui kum rui talou kan tuang, thow rui talou tuang twmei guay tei description hylou ngam the hei ci. Hei example khang damei khang khe image courtesy samei thu kaniw tabui khou rui picture la tuang thu ni the. Hei rui na Indiamei tina dai thamei damei tang khou tuang modern civilization phau hei na katina thu kou tau bam the. Aniw hei hei zauc lana phey suai suaina karuhna pat dat pan the. Ruangmei tuang traditional attire phey ban tei piuna pat dat pan the. South ta thu khang the ya ni, mei khuaylou bo. Gopuram, Meenakshi Temple, Madurai ni. Okay. Kumna ya, museum zauc pang khou zauc kariang nai ta la khou the nai. Oh, modern civilization phau tuang kum ngak ta sina. Tau hei tum Australian gu zauc khang guang tuang the. Video call ni khou um the rama. Tu mausoleum gut puni the, mausoleum. Kum tina khungguk thuap rulou ngam kan the, katuang katuang tilian o. Kei di nai pui sei hei zip pian mak lana but tan lana bammei sei ti a. Hei kaman ta thu khungguk pai thuap rulou the. But puni the. Tau hei Yamuna Bank tei pazauna bam tuang e, lower level. Kumlana niw kauh ku mak e. Mausoleum, mausoleum ku mak e. Kumlana na phay ni zauc kho twna ta bam tina the. Mausoleum zauna kaning pat puni he niw ha. Pilau karana thei ta bam the. Aya, zat bai khou thu. Mausoleum gut puni the. Tika phey nai nai tuang entry bam di the. Tika ri ngu tuang lang lui the. Kumlana, aniw hei. Hei khou entry point the. Hei khou na hei 200 rupees re. Kapaengmei ta bam guay tho. Oh, 50 rupees khou de. Ito kana kau ta ku puni the. Sitagi. Zauc tho niw thu tanak khang the niw cham cha tha. Ani tanu di he. Se ha ding thai. Tika ku na phanga bam he ya khubut. Zeng du, zeng du. Kari oire ura bi ama. Ding o dai mguayna gu cham kha. Kutang tha. Oh, hei lung thu ramang nam nu mak khe ta, hei lung ta khang mak khe tha. Aniw a. Hei khou rui na khou kani the. Tau hei mausoleum. Mausoleum zauc khang the. Photography prohibited inside the main mausoleum twlou the. Mei khou rui na aniu hei photo thu nam tha kani the. Tau hei Yamuna Bank khou Taj Mahal bam khou rui na tat pat dat lana mausoleum paeng khou aniu ding a Yamuna dui thuak ta phaeng na bammei tuang e. Kumna Yamuna dui thuak ta hei the. Hei ni keylou pak, southern, western, eastern sa ni the, eastern pak thu the mei kei kamei ha. Hei tau dui thuak kei kamei ta. Thang rui na western pak thu, thang ngak kari the. Hei the Yamuna dui thuak ni. Kumna hei ta minar khat the, minar padeih nai e. Tau thu, tun hei rui nam kadat lana, namlou kan the, phaeng kadat kei datmei Taj Mahal nam khou rui. Kumna nang tau hei han ta dat khang khou hei, ta khou rui na kei dat puni the. Mi kai liang hei, neih su breakfast swlou ti mak na tina thu guay mai khou the, tiki guayna zauc ta bam e, kumna Taj Mahal Mausoleum twna ding bammei tei mi hei the, kumna aniu tun rui na entrance gate tei khou ti e. Tau thumei khou rui na aniu han ta dat kani the. This is the minar. Taj Mahal nam khou rui gate pak thu zauc kadat kei kari the. Padang patung the, namdap khou nimei the, ni wa. Ra riau, riau kam guay, guay. Kalai ta phan kahoumei ni nai the, sai guay a. Nanai thai ta ning e. Zaucluaina padat tuang di the. Exit gate. Padat nimei di gate the. Sai a reserve laalou the nai thai ni ta. Awe. Muslim mei kumna phey pandui ta bammei pui ta. Lydia le pui the. Kasang ning khat pat the. Hei a main gate entrance khou tei zaucluai lana padat ni bang the. Thaimei nai ni padat the. Nang ta du ma di gan tuang sa bam e. Tau thu la sa ni mak khou the, mansei guay ai. Sa kai mai o, ching suina thu rau lang e. Kam ding e. Sa ni ding e. Yo, ma ding the. Kam ding the, kam ding the. Mei ni wa kra pei nunc thei thei tat tuang hu khat. Thaimei ne, man thai tan tan ne, sai gu rak rui na ma. Ni wa hei exit gate, entry gate. The kala ti thu ke hon ta exit gate the kaliam kha. Nang na ta padak kani di the. Namdap na. Sung tiang mei kai di the na. Ni wa the na thu simai guang pi za di the. Western Gate or West Gate ni hi da bammei ha. Hei khou rui aniw khou tuang the. Tau thu kum tadak kani the, mi nai hu kan the, ganv thumh, ganv padeih, ganv panguh hu kan the. Hei a, hei ni ganv thumh nthei mai pang the. Kumlana. Token sina kunmei ta token na tu ni hello da khang the. We have to return our token. This is the sample if you want to know. Hei niw hei, hei twn rui na gayna exit pat da kani the, Taj Mahal zauhmei tuang video clip mei dak khou rui luailou the, thangc khou. Agra puai zing talana ntaw thu Delhi ngang tang the the, Hazrat Nizamuddin Railway Station tang the, kumna khamhmei ram tuang the the, taw kai tang khang. Tat thau kani the, bam bammei guay hei, mang gay gay da khou bye bye.